ሃይ እንዴት ናችሁ? ሁሉ ሰላም። ዛሬ የምናየው ስለ ሞላር ሂት ካፓሲቲ ነው። ሞላር ሂት ካፓሲቲሽኖቹን ማየት አለብን ማለት ነው። ለምሳሌ ሲፒ ኢስ ኢኳልስ ቱ አር ፕላስ ሲቪ መሆኑን ይሄኛውን ፕሩፍ እናደርጋለን። በሁለት መንገድ እንዴት ፕሩፍ ማድረግ እንዳለብን ታያቸው። ሞላር ሂት ካፓሲቲ ስንል ሲምፕሊ ዘ ሂት ካፓሲቲ ፐር ሞል ማለት ነው። ሂት ካፓሲቲ ፐር ሞል ምን ይባላል? ሞላር ሂት ካፓሲቲ። እንግዲህ ሁለት ሞላር ሂት ካፓሲቲዎች አንደኛው ሲ አት ኮንስታንት ቮሊዩም ኤንድ ሲ አት ኮንስታንት ፕሬሸር ነው ማለት ነው። አንደኛው ፕሬሸሩ ኮንስታንት ነው፣ አንደኛው ደግሞ ቮሊዩሙ ኮንስታንት። ስለዚህ ሂት ካፓሲቲስ ሲምፕሊ ዲፋይንድ አስ the ratio of the amount of heat energy transferred to an object resulting that increasing the temperature of the gas. ስለዚህ ከዚህ ላይ ምንድነው የምናገኘው ማለት ነው? ኪው ቼንጅ ኢን ቴምፕሬቸር ሂት ካፓሲቲ ይሄ ነው። ሞላር ሂት ካፓሲቲ ስንል ደግሞ የዚህ ሬሽዮ ነው። ሞላር ሂት ካፓሲቲ የዚህኛው ሬሽዮ የማን ሂት ትራንስፈርድ ኦቨር ታይም ኦቨር ቴምፕሬቸር ኢንክሪዝ። ስለዚህ የመጀመሪያው አት ኮንስታንት ቮሊዩም እንውሰድ። አት ኮንስታንት ቮሊዩም ዘን ጋዛችን ሌትስ ሴይ ይሄ እዚህ ውስጥ ጋዝ ቢኖር ዘን ዴር ኢዝ ኤ ፒስተን። ፒስተኑ እዚህ ውስጥ ግን ፊክስድ ቢሆን ፊክስድ ፒስተን ለምን? ኮንስታንት ቮሊዩም ነው። ኮንስታንት ቮሊዩም ስለሆነ ዋን ሞል ኦፍ እዚህ ውስጥ ዋን ሞል ኦፍ አይዲያል ጋስ ቢሆን ዘን ይሄኛውን ሂት ሰፕላይ ብናደርግ ያ ማለት ሂቲንግ አት ኮንስታንት ቮሊዩም ማለት ነው። አት ኮንስታንት ቮሊዩም ማለት ስለዚህ ዲቪ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 0 ማለት ነው። ዲቪ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 0 ይሆናል። ደን ከዚህ ላይ ምንድነው የምናገኘው? ሂት ካፓሲቲያችን ወይ ደግሞ አማውንት ኦፍ ሂት ሰፕላይድ ኢዝ ኪው ኢዝ ኢኳልስ ቱ ኤን ሲ አት ኮንስታንት ቮሊዩም ታይምስ ቼንጅ ኢን ቴምፕሬቸር። ይሄን ዴሪቬት ባረግ ዲኪው ኢዝ ኢኳልስ ቱ ዲስ ኢዝ ሌትስ ሴይ አስ ኤክስ ብንወስድ ምን ይሆናል? 1 ይሆናል። ስለዚህ 1 ታይምስ ሲቪ ስለዚህ ሲቪ ኤ ዲ ይሆናል ነው። ይሄም ዴሪቬት መደረግ ቴምፕሬቸሩን ዴሪቬት መደረግ we know that work done is integral form of p dv ነው። then dv 0 ስለሆነ ይሄን work doneአችን there is no work done at constant volume work doneአችን 0 ሆነ ማለት ነው። ለምን? ቮሊዩሙ 0 ስለሆነ። ስለዚህ ከፈርስት ሎው ኦፍ ቴርሞዳይናሚክስ ምን አለን? q is equals to u plus w ብለናል። ስለዚህ dq is equals to du plus dw this is what 0 ስለዚህ dq is equals to du ከዚህ ላይ du dq እዚህ ጋር ስላለ ያውን ሰብስቲቱት ባረግ du is equals to c at constant volume dt ይሆናል። c at constant volume dt ይሆናል። ይሄን እንደዚህ እናስቀምጥ። ሁለተኛው ኮንስታንት ፕሬሸር ሲሆን አት ኮንስታንት ፕሬሸር ዘን ምን አለኝ? ኮንፊድ የተደረገ ጋዝ አለኝ። ዘን ጋዙ እዚህ ውስጥ ቢሆን ዘን ዴር ኢዝ ኤ ፒስተን 1 ሞል ኦፍ አይዲያል ጋዝ እዚህ ውስጥ ቢሆን ዘን ይሄን ሂት ብናደርግ ግን ምንድነው? ፕሬሸር ኢዝ ኮንስታንት ፕሬሸር አት ኮንስታንት ፕሬሸር ዘን ይችኛዋ ቮሊዩሟ ይቀያየራል ማለት ሙቨብል ፒስተን ሆነ ነው። ሙቨብል ፒስተን ሌላ ምንም እንትን የለውም ማለት ነው። then the same q is equals to nc at constant pressure change in temperature ስለዚህ dq is equals to still ይሄ 1 ነው then cp dt ይሆናል ማለት ነው። cp dt ይሆናል። then work done is equals to integration form of p dv ብለናል። ስለዚህ work done is equals to pv ቢሆን
dw is equals to dw is equals to pdv dv ይሆናል። therefore dq ከ first law of thermodynamics first law of thermodynamics ምን አለኝ Q is equals to U plus W then dq is equals to du plus dw ይሆናል። dq እዚህ ጋር ይችላልኝ cp dt is equals to du ይሄኛው w አለኝ p dv አለኝ ኦኬ ስለዚህ dw ላይ አለኝ dw እዚህ ጋር dw du is equals to cv dt du ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር cp dt is equals to cv dt plus pdv ይሆናል ማለት ነው። then ይሄኛውን አስተካክለን እንጽፈው ምንድነው የሚሆነው cp dt is equals to pdv plus cv dt ማለት ነው cv dt but from ideal gas ላይ ምን አለን pv is equals to nRT ይሄን ደሪቬት ማድረግ ደሪቬት ብናደርግ pdv plus vdp is equals to ይሄ አንድ ይሆናል then rdt ይሆናል ይሄን ደሪቬት ስናደርግ ማለት but at constant pressure this is 0 ማለት pdv is equals to rdt ይሆናል ማለት ነው then እችኛዋን እዚህ ጋር መተካት እንችላለን cp dt is equals to rdt plus cv dt ይሆናል ማለት ነው dt by dt then cp is equals to r plus cv ይሆናል then r is ideal gas constant ምን ይሆናል cp minus cv ይሆናል then a is proved okay ሁለተኛው ሜተድ ደግሞ then ሁለተኛው ሜተድ ሰከንድ ሜተድ እንበል ይሄኛው ሰከንድ ሜተድ ምን አለኝ cv at constant volume q over n times change in temperature አለኝ then ከዚህ ላይ say q at constant volume is equals to c at constant volume n change in temperature and let's say n equation 1 ልበለው then from first law of thermodynamics ምን አለኝ change in q is equals to change in w plus change in u ወርክ ደናችን 0 ነው ስለዚህ change in q is q at constant volume is equals to change in u ነው ማለት ነው change in u ይሄን ደግሞ let's say equation 2 ልበለው equation ኮንስታንት ቮሊዩምስ ይሄ ኮንስታንት ቮሊዩም ነው ኮንስታንት ፕሬሸር ከሆነ cp is equals to q over n change in temperature from this q at constant pressure is cp n change in temperature ይሆናል ማለት ነው ይሆናል then from first law of thermodynamics ምን አለኝ አሁንም change in q is equals to change in w plus change in u ይሆናል ማለት ነው change in u then change in u ምንድነው የሚሆነው ከዚህ ላይ change in u is equals to change in q minus change in w ይሆናል ማለት ነው
change in W then change in U እዚህ ጋር change in Q አለኝ change in Q then change in U is equals to this is at constant pressure ስለሆነ then at constant pressure ማለት ደግሞ ይሄኛው ነው Cp n change in temperature minus work done P change in V ማለት ነው then እዚህ ጋር ይሄኛው እኩል ነው change ስለዚህ እዚህ ጋር እቺንና እቺን መቀየር እንችላለን then change in Q at constant volume this is equals to Cp n change in temperature minus P change in volume ይሆናል ማለት ነው volume ኦኬ ይሄ ደግሞ ከማን ጋር እኩል ነው Cp n change in temperature በቮሊዩም ቦታ this is V is equals to Cp n change in temperature then ይሄኛውን minus P change in V ይሆናል ማለት ነው አሁን ይሄኛው እንዳለ እናስቀምጠውና ምን አለን ideal gas from ideal gas PV is equals to nRT ነው እናውቃለን ማለት ነው then PV ያችን ከማን ጋር እኩል ነው የምለውን እኔ ስለዚህ በPV ቦታ እቺ PV ማለት ከዚህ ጋር እኩል ስለሆነ then C at constant volume n change in temperature is equals to Cp n change in temperature minus nR ይሆናል ማለት ነው this is change in T ማለት ነው change in T when change in T በchange in T ይሄ ይጣፋል n በn n ይጣፋል then የሚቀረኝ ማን ነው Cv is equals to Cp minus R ማለት ነው Cp minus R then R ምን ይሆናል ማለት ነው R is equals to A positive Cp minus Cv ይሆናል Cp minus Cv then ተመሳሳይ ኢኩዌሽን በተለያየ then አሁን ቀጥለን የምናየው ለሞኖሚያል አቶም እና ለሞኖ አቶሚክ እና ለዳያቶሚክ ምንድን ነው የሚሆነው ስለዚህ ኬዞቹን እንያለን ለእያንዳንዳቸው ማለት ነው ስለዚህ የመጀመሪያው let's say for monatomic ideal gas C at constant volume is 3/2R constant volume ላይ እንግዲህ ምንድነው then let's say along x volume along x volume along z volume along y ማለት ነው እዚህ ጋር half የዚህ 1/2 ኢነርጂው ማለት ነው then 1/2 plus 1/2 plus 1/2 is equal along x along y along z ማለት 3/2 ማለት ነው ከዛ የመጣ ነው Cv is equals to 3/2R 3/2 ስለዚህ ኢኩዌሽናችን ውስጥ ብንተካ Cv is equals to Cp minus R ብለናል ስለዚህ Cp ማግኘት እንችላለን Cp is equals to Cv plus R which is equals to ይሄኛው 3/2R plus R then እዚህ ጋር 3R plus 2R over 2 is equals to 5R/2 ማለት ነው this is Cp is equals to 5/2R ይሆናል ማለት ነው ኦኬ እንግዲህ ምንድነው ከዚህ ላይ የምንረዳው Cp is always greater than look Cp is greater than Cv ነው ለምንድነው ለምን ይመስላል ያ ማለት at constant pressure work done ምንድነው የሚሆነው work done ኦኬ ምክንያቱም at constant pressure is greater than at constant volume ያለበት at constant volume change in Q at constant volume is equal to internal energy ጋር እኩል ማለት ለዛ ነው greater than የሆነው
ከዛ ኢነርጂው ወይ ደግሞ ሂት ሰፕላዩ ከኢንተርናል ኢነርጂው ጋር እኩል ስለሆነ ምንድነው የሚሆነው? ሲፒ ኢዝ ኦልዌይስ ግሬተር ዛን ሲቪ ወይ ደግሞ ሞላር ሂት ካፓሲቲ ኦር ሂት ካፓሲቲ አት ኮንስታንት ፕሬሸር ኢዝ ግሬተር ዛን ስፔሲፊክ ሂት ካፓሲቲ አት ኮንስታንት ቮሊዩም ማለት ነው። Therefore, the molar heat capacity ratio for monatomic gas is, let's say, ሬሽዮን ብንወስድ የሬሽዮ ሲፒ ኦቨር ሲቪ ብንወስድ is ጋማ ኮንስታንት ነው ማለት ነው። this is constant. then ሲፒ ማለት ምን አግኝተናል? 5 አር ኦቨር 2 ኦቨር ሲቪ ማለት ደግሞ 3 ኦቨር 2 አር ነው። then 5 ኦቨር 2 አር times 2 over 3 አር ማለት ነው። 3 አር አር በአር ይጣፋል፣ 2 በ2 ይጣፋል። ዘን የሚቀረኝ 5 over 3 is equals to almost 1.67 ማለት ነው። እነዚህ እንግዲህ ሞናቶሚክ የሚባሉት ላይክ ሂሊየም፣ እንደ ኒየን፣ አርጋም፣ ክሪፕተን እነዚህ በሙሉ ምንድን ናቸው? ሞናቶሚክ ጋዞች ናቸው። ሞናቶሚክ ጋዝ በሁለተኛው ፎር ዳያቶሚክ ጋዝ ፎር ዳያቶሚክ አይዲያል ጋዝ ኮማ ሲቪ የዚህኛው 5 ኦቨር 2 አር ነው። 5 ስለዚህ ከዚህ ላይ ምንድነው የምናገኘው? ሲፒ is equals to ሲቪ plus አር ነው። then 5 over 2 አር plus አር is equals to 5r plus 2r over 2r. This is equals to 7r over 2. 7r over 2. This is CP. So ratio ብንወስድ take the ratio የሁለቱ ሬሽዮ ብንወስድ CP over CV ማለት ነው። CP over CV is equals to constant gamma. CP is 7r over 2 over this is 5 over 2 r narek 7 over 2 r times 2 over 5 2 በ2 r በr then የሚቀረኝ ምንድነው? 5 or 7 over 5 ማለት which is 1.4 እነዚህ እንግዲህ እንደ ናይትሮጅን ለምሳሌ እንደ ኦክሲጅን፣ ሃይድሮጅን እነዚህ ሞኖቶሚክ ጋዞች ማለት ስለዚህ የጋማ ኦፍ ዳያቶሚክ gas are 1.4 ስለዚህ እንግዲህ አጠቃላይ ቅድም እንዳልነው ምንድነው ሲፒ is always greater than ሲቪ የሆነበት ምንድነው ብለናል? at constant volume ላይ heat supplied at constant volume is equal to internal energy ነው። then the heat added directly ወዴት ነው የሚሄደው ማለት ነው? internal energy increase ወደ ማድረጉ ነው የሚሄደው። በኮንስታንት ፕሬሸር ላይ ግን change in Q at constant pressure is simply the sum of change in internal energy plus P change in V ወይ ደግሞ work done ማለት ሂቱ ወይ ወደ መካኒካል ኢነርጂ ሊቀየር ይችላል ማለት ነው። then the heat supplied increases internal energy ሆኖ but it does the work or the mechanical work. That is why heat capacity at constant pressure is greater than at constant volume. እዚህ አጠቃላይ እንግዲህ ስለ ሞላር ሂት ካፓሲቲ ያዘጋጀሁት ቱቶሪያል ይህን ይመስላል። ለነበረን ጊዜ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ባይ